Estas imágenes grabadas por miembros de la tripulación del barco Misu demuestran la complicidad de muchos pescadores de altura con la fauna marina. Aquí se puede ver cómo en plena excursión turística uno de los integrantes acude al rescate de una tortuga boba o careta para subirla a bordo de la embarcación y liberarla de las redes y plásticos en la que se ha visto envuelta. Una vez liberada es devuelta al mar por un turista de nacionalidad norteamericana, donde sin problemas el animal regresa a su hábitat y se aleja con total normalidad. Estas imágenes invitan a la reflexión, sobre todo por la necesidad de ayudar y auxiliar a estos animales, pero aún más de concienciarnos de no tirar nada al mar.